Tuzing ah thawhtheinak caan ṭha in pe i a thu hmangin pawlkom a leh sal ding i in zaangfahtu hmaisa ah kan Pathian a hmin ka thangṭhat si. Amen. James bung 4 cang 13nak ihsin cang 17nak ah ṭhum aw in tuizing ah thazaang kan la tlang leh sal pei. Baibal Cathianghlim siar ka duhmi James bung 4 cang 15nak te ka run siar ding. Cu hnakin Bawipa in rem a ti a si le kan nungdam ding i cumi khami kan tuah ding ti sawn ding nan si. A thu thianghlim thluasuah petu kan Pathian a hmaisa hmin thangṭhat in um seh. Amen. Thutlangtar ka duhmi James bung 4 cang 13 ihsin cang 17nak i kan sirhsan awknak dingmi, kan sirhsan awknak ding hrang i ka hrilmi cu a dikmi khuakhannak ti hi si ding. Mikip in kan hmailam hrangah tumtahnak khuakhannak kan nei thluh cio. Rampi in siseh, miphun in siseh, khua in siseh, innsang in siseh, pumpak tiangin tumtahnak khuakhannak kan nei thluh. Cumi cu nei ding hrimhrim khal kan si. Amah lawngte kan tumtah, kan khuakhannak hi ziangmi parah a ṭhum aw i, ziang lungput in tumtahnak kan nei khua kan khang i, ziang vekin khuakhang ding kan si ti Baibal in ziangtin in zirh ti hi tuizing ah kan zoh tlang dingmi si. Kan tumtahnak khuakhannak kan neih tikah ziang vekin saw tumtahnak khuakhannak nei ding kan si ti le cu a pakhatnak ah Bawipa i cahnak ah Bawipa ah ṭhum aw i khuakhannak nei ding kan si ti hi Baibal in in zirhmi si. Cang 13nak ahcun atu ah nannih tuisun ah asilole thaisun ah cumi khami khuapi ah kan feh ding i cutawkah kum cuzat kan um ding, cule kan lei ding i kan zuar ding, cule kan hlawk ding a titu pawl ngai hnik uh, tiah a ti. I cang 1nak ihsin cang 12nak tiang kan zohmi cu leitlun thil ngainatnak in buainak napi a suahpi ti kha kan rak zoh zo. Cule cang 13nak ihsin cang 17nak in a run pehmi cu nan hawl nan thai tikah ziang vek hi hawl thai ding nan si ti kha a run zirh bet leh sal. Cumi ahcun cang 15nak ah Bawipa in rem a ti si le ti hi nanmah ihsin ṭhen aw hlah seh a ti. Himi hi thil poimawh zetmi si. Voikhat cu kan khua Falam peng Lenhai ah speaker pakhat a rak thleng i thaizing cu notebook le Bible te nan rak keng ding i Pathian thu kan zir tlang ding tiah sawmnak a von neih tikah kan khuapa cun speaker pakhat i Bawipa in rem a ti si le a ti lo, a cahnak parah a ṭhum aw a si tiah a ti i zarhkhat sung Pathian thu a ngai duh nawn lo. Bible in in zirh duhmi kha kha si lo. Bible in in zirh duhmi cu ka i Bawipa in rem a ti si le ti sa le amah a ṭih lo i nun tla thei. A rel duh sawnmi cu ka i sal leuhleuh ding hnak hman in Bawipa in ka parah thu a nei i Bawipa in lam i hruai lo si ahcun Bawipa i cahnak lo cun, Bawipa lo cun zianghman ka si lo ti i theihfiang awknak hi a rel duh sawnmi si. Cucu ziangmi ah maw Bawipa i hram bun ding kan si? A pakhatnak ahcun hram kan thawhnak ah ziangkim thil kan tuahnak ding i timtuahnak kan neihnak ah a hramthok ah hin Bawipa a ṭul ring. Cang 13nak ahcun kan tuah ding nan ti. Ngaingai cun cu kan tuah ding, kha kan tuah ding kan ti ṭheu nain hitawk khalah anmah i sumpai le anmah i cahnak tha le zaang in khuakhannak ṭhaṭha an nei duat do nain sum le pai le cahnak thazaang in khuakhannak ṭhaṭha hi hlawhtlinnak a rak pe lo si. Bawipa i remtinak lawnglawng hin, Bawipa i lamhruainak lawnglawng ah hin a ngaingai cun hlawhtlinnak a um. Curuangah na sumpai neihmi, ka sumpai le ka thazaang hin khuakhannak ṭhaṭha nei duah do khal uh sehla, kan hramthoknak ah hin Bawipa a ṭul ringring ti hi kan theih dingah cang 13nak in in zirh duhmi si. Cule a run bet leh salmi cu, cumi khami khua ah kan feh ding i nan ti, tiah a ti. Hitawkah cang 15nak Bawipa i remtinak a tel a ṭul a si ti kha in zirh i, cang 13nak cun ziangmi ah maw kan hramthoknak thu ah, cu thotho in cang 13nak cun ziang in zirh bet, kan thlennak ding hmun thu khalah, cumi khami khua ih kan fehnak ding hmun thu khalah, thlennak ding hmun thu khalah hin amah hi a thupi bik ringring thotho. Kan thawh, hitawk ah hin an thawhnak ding ih Bawipa an ruah mang lo, Bawipa an sawm lo, Bawipa an hngilh, Bawipa an theih lo bangin an thlennak ding thu thawi pehpar aw khalin Bawipa an rak mang ta riai lo. Cuvekin minung tampi khal kan thawknak ah Bawipa mang lo, thlennak ding khalah Bawipa mang lo, pum um ih um top ih khua khang duat do ti vek hi voi tampi a zumtu ih nunnak khalah um ṭheu. Na thawknak ah Bawipa a ṭul ih ka thawknak ah Bawipa a ṭul bangin kan thlennak khalah Bawipa a ṭul ringring si. Cu lawng si hlah, a rel leh salmi cu kum khat kan um ding, cuzat khazat kan um ding nan ti a ti. Kan tikcu caan hman dan ding thu khalah hin Bawipa thotho a ṭul. Cutawkah kannih cun cutin khatin tiah tikcu caan hman dan ding thu khalah hin tumtahnak le khuakhannak kan nei duat do nain Bawipa ih lungkimnak tel lo cun zianghman a famkim thei cuang lo, a tlamtling thei cuang lo. Cuih tlunah kan lei ding ih kan zuar ding nan ti, ti a ti. Khuakhan thiamnak si. Cuvekin kan lei ding, cuvekin kan zuar ding tiah nan ti duat do, a ti. Sumtawl uh lehnak ah cun an thluak ṭha zet em em. Culai sumdawng pawl, culai hnaṭuantu pawl an thluak ṭha em em nain a hrampi cu Bawipa a rak si ringring thotho. Cule cang 13nak thotho ah, cuvekin kan hlawk ding ih nan ti, a rahsuah a si thlang. A rahsuah khalah hin Bawipa thotho. A ngaingai cun mi in a ṭuan rero nain a ṭuannak ah hin hlawhtlinnak a um si loin a ṭuannak parah Bawipa in thluasuah a pek ih Bawipa in hlawhtlinnak a pek lawnglawng ah a pumkhop, a hruk ding, a fen ding le a hman ding sum le pai khuitawk ihsin maw a ngah, Bawipa ih hnen thotho in si. Curuangah ziangkim kan tinak ih a hrampi bik ih a thupi ringringmi cu Bawipa a si. Kan hramthawhnak ding khalah, kan thlennak ding thu khalah, cun kan tikcu caan hmannak ding thu khalah, cun kan khuakhan thiamnak, thil ka lei ding, thil ka zuar ding ti sumtawl lehnak thu khalah seh, kan hlawknak ding thu khalah a hrampi cu Bawipa ringring a si ruangah Bawipa ih duhnak ih hram a bun awmi khuakhannak hi a dikmi khuakhannak cu a si. Cuih tlunah a dik lomi ih khuakhannak ṭhum awk lo ding hrang ih in zirh cihmi cu minung cahnak par ih a ṭhum awmi khuakhannak hi a si. Cu a run relmi cang 14nak ahcun thaisun ah ziang a cang ding ti nan thei lo, ti a ti. Hitawkah ziang ruangah maw minung parah ṭhum aw in khuakhang ding, minung cahnak parah ṭhum aw in khuakhang ding kan si lo ti le cu caan par ih thuneitu kan si lo ruangah a si. Nannih cun thaisun ah ziang a cang ding ti nan thei lo ti. Si e, thaisun ah ziang a cang ding ti kan thei lo. Khuakhannak cu kan nei vek ṭheu nain tuihsun ah, thaisun hrangah, tipsun hrangah, hmaizarh hrangah, hnakum hrangah khua kan khang nain ziang a cang ding ti kan thei ual lo. Thaisun ah ziang vekin kan um ding ti kan thei lo. Curuangah thaisun neitu Pathian a si ruangah thaisun nei lotu minung parah ṭhum aw in khua kan khang ding hi a si lo ti hi Pathian thu in in zirhmi si. Cule nan nunnak cu caan tawite sung a lang ih a hloral salmi mero vek a si kha, ti a ti. Kan nunnak hi ziang a ti, caan tawite sung ih a ziam ih a hloral salmi mero vek men a si, ti a ti. Thihnak le nunnak tlun ih thuneitu kan si lo ruangah minung cahnak parah ṭhum aw ih khuakhang ding kan si lo. Tuihsun hrangah program na nei, hmaizarh hrangah program na nei, hnakum hrangah program na nei nain, ka nei nain, kan program ṭhaṭha neihmi run siatsuah ṭheutu cu thihnak hi an si camcin ṭheu. Ziangtikah kan thi ding ti kan thei fawn lo. Cun ziangtin kan thi ding ti le kan thei fawn lo. Kan thihnak ding hmun le kan thei fawn lo. Asinain a fiang tukmi cu thihnak a si. Asinain thihnak a fiang tuk nain a caan kan fiang lomi hi a poi tuk lawmmammi si. Curuangah tuihsun ah duhdawtmi u le nau le nu, minung cahnak parah ṭhum aw ih khuakhang ding kan si lonak, ziangkim Ziangkim kan tuahnak ah Bawipa rinsan tuk ding kan sinak cu kan nunnak hi kanmah ih kut sungah a um lo. Kan nunnak hi Bawipa ih kut sungih a um ruangah a si. Curuangah Pathian fale nu, minung cahnak par le minung thil ti theinak ah a ṭhum aw ih duhtawk ih khuakhannak cun ziang a suah ti le cu, cang 16nak ih in ron simmi cu, asinain atu ah nannih cu ih duh aw zetin nan tluang khawng, tiah a ti. Duh aw zetin nan tluang khawng, cuvek tluang khawnnak hmuahhmuah cu thil ṭha lo an si, a ti. Cuvek ih um ciamamnak cu, cuvek ih tluang khawnnak cu ziang si? Cuvek ih minung cahnak par ih ṭhum aw ih hnaṭuannak cu ziang si ti le cu, tluang khawnnak suahtu men a si. Thil ṭha lo thlentu men a si. Curuangah cang 17nak ah a ron betmi cu, thil ṭha tuah ding a thei na cing ih a tuah lotu cu sual a si ti si. Tuizing ah Pathian fale nu, fiang tein kan thei zo. Bawipa ih cahnak lawnglawng ah a ṭhum aw ih khuakhang ngamtu ding kan si. Bawipa in rem a ti si le, Bawipa in lam i hruai seh tiah amah ah hngattu ding kan si. Thil fate bik ihsin a tum bik tiang kan tuahnak ih a thupi biktu cu Bawipa a si. Kan thawhnak ding thu ah, kan thlennak ding thu ah, kan caan hmannak ding thu ah, cun ih ziang ka ti ding, kan sum hawlnak ding thu khalah, kan miatnak ding thu khalah hin a zatein Bawipa sokhaw a si ti kan thei thluh zo. Minung cahnak ah ṭhum aw ngam ding kan si lonak cu caan neitu kan si lo. Kan caan hin ziang a ron suahpi, ziang a ron kengtel ding ti kan thei lo. Ih kan nunnak hi kanmah ih ta a si fawn lo, ziang kan cang ding ti kan thei lo. Curuangah a dikmi khuakhannak thu na theih zomi Bawipa ah hngat aw ih a fate bik ihsin a tum bik tiang Bawipa ah ṭhum aw ih ziangkim kan tuahnak dingah Bawipa, nangmah ih lamhruainak siseh, nangmah lo cun zianghman ka si lo tiah amah thupi bik ah a ret ih amah ih cahnak parah a hngat awtu Pathian fanu fapa kan si ringring ih nitin kekar kan thiam theinak dingah Bawipa in a thu mal in sawmsak seh. Amen.